E ljudi moji, dobrodošli vi meni, braćo moja, svi u novi video. Odmah na početku, ono što ja zahtijevam, a zahtijeva i ovaj villager, jeste da vi svi lajkujete ovaj video. Idemo na ovom klipu ni manje ni više nego, koliko ćemo lajkova, ajmo 20.000, znači 3-4, sad lajkujte video, lupite taj subscribe i upalite to zvonce. Uglavnom, šta što radim brat danas radi, ubija kiklopa ili ti ga džina ili ti ga, ma ne znam, nije aburaz moj kako da ja to stvorenje nazovem. Sve ćete da vidite za nekoliko trenutaka. Šta je majmune, šta me gledaš, nema impeta danas, šta da se radi. Međutim, bez obzira što impadina konja nema, tu je za njeg armor napravljen, kao što vidite i sami, znači mislim ima tu neki svoj armor, izgleda da je ovo od kože neke pravljeno vamo tamo, znači ništa me ne pitajte, neki specijalan armor, kažu da je na ovaj armor ubijeno 5 krava. Kako bi se uzvijela koža i napravilo ovo sve, tako da, ali bože moj, to nije ni bitno. Ovo ovdje, ja mislim da ste vi već naučili da je recept. Sličan recept ovakav ste mogli da vidite neki dan kada sam snimao onu ogromnu kokošku. Sjećate se, bolo, pa sjećate se kad smo im padini ja bježali od tih kokoški, ma ništa me nemojte pita. Bježi konjino jedna, nemoj da smi smijeti obuda letno. E sad, prvu stvar koju ću ja da uradim, uzet ću ovaj armor i obuću, znači laganini. Ajmo da vidimo kako vam stoji, ocijenite dole u komentarima što da ne. Onda idemo dalje, znači otvaramo ovaj čest. Jo, vidi ovdje šta imamo. Dobro, ovo je recept laganini, znači ništa. Svi ljudi moji, nemojte sikerat, dobro, znači zapamtimo, tamo moramo uglavnom ovo sve da pravimo, isto tako imamo platformicu, kao i za onu kokošku. Onda u ovom čestu ovdje, vidiš, ovdje imamo, znači, ovaj jabuke, i imamo dva bova, mislim, ovo treba da bude jedan za impeta, jedan za mene, međutim, pošto njeg nema, ja ću normalno da uzmem sve, i za, imamo, ja rekao, zašto imamo jednu strijelu, ali imamo infinitije, pa zato imamo, bože moj, ajmo dalje, ljudi moji, da li ste vi sad spremni da vidite na šta će ovaj kiklop da liči. E sad, kako se pravi taj kiklop u Minecraftu, to jeste džin, to jeste ne znam nija kako ću da ga nazovem. Znači, dobro, gledajte šta je sad ovo, Roki, jao, pa onda idi dijamantski blok buraz. A ja nemam crafting table, šone konjino, ajmo ljudi moji napravit, znači ljudski, znači crafting table, laganini, opala, znači idemo ovaj rad, lagano, što da ne, opala, ma šta ti je, šone pro, hashtag šone pro dole u komentarima, idi srce na komentar. I pa sad ovo buraz moj, znači postavimo tu dijamantski blok, uzmimo, bacimo ovaj jedan kao nether star, jel ovo nether star, jes nether star, znači bacimo tu, pa bacimo ovaj rotten flash, bacimo eye offender, jel se tako zove, ma nemam pojma, jes eye offender, znači stan moram sam nekako da bacim, a da ne pokupim sve to. To sam uspješno uradio i sad pazi ovo Roki, pažljivo zapalim sve ovo, pa sad, gledaj, dobro brat, pažnju, bam, idemo nazad, pogledajte kiklopa ljudi. I o ljudi, nekako sam uspio da pojedem ovu zlatnu jabuku i da prebacim ovaj bov na jedincu. To je to, sam lagano, dođi majmune. E sad vi se pitate, šone brate, zašto nisam napravio mač? E pa problem je taj što ja ovog kiklopa, to jeste džina, to jeste opet kažem, ne znam kako ću da ga nazovem, ne mogu da ubijam ljudi mačem, znači veliki problem. Međutim, jebote mrva, šta je ovo, srce i po, nemoj da je korim ovo u komentarima, ba nemojte zezati sa šonetom ratom, lajkujte video ljudi moji, lajkujte video, znači moramo isključivo da gađamo ovog majmuna u oko, tako da to ćemo i da uradimo. E sad, veliko bi olakšanje meni bilo kad bi tu bio impadin, međutim nažalost nije, ali što da se radi, ja ću pokušati ovo konja da ubijem. Šta je ovo buraz, alo, mrš budalo, mrš konjino. Ju, nemoj mene, jao, dobro, sam nije puno skinuo srca, znači samo lagano, dođi Roki, on ljudi moji postaje vremenom sve jači i jači, znači što ja njemu više skidam helta, on je sve jači i jači, samo moramo u oko da ga gađamo, nemoj bura, jebote, fes, pa srce mi ostalo, pa ja mogu i da poginem, šta vi mislite, znači pokušat će šonadin brat sad da spasi ovo selo od ovog majmuna, jedi šonadine brate moj, znači jedi, opa, dobar, šta je ovo, neka kamenja, nešto puca, nešto, pa ja ću poginit, definitivno ću poginit, pa ovo je teže nego što sam ja kontu, bježi iza kuće, seljak dolazi ovamo, jebote mrva, vidi ga koliko je, jel moguće da me na ovu razdaljnu gađa, pola srca mi je ostalo. E ljudi moji ljudski, pa ja ne mogu da vjerujem, evo opet me gađa, dođi majmune, e sad ćete ubit, znači sad ili nikad, pazite ovo ljudi, znači lagano, pa ovo
je nemoguće, ovo je prosto neizvodljivo. Ovo, jebote, mrva, pa opet dva srca. Opet dva srca, znači ili mi ostane pola srca ili dva srca, pa ja ne znam šta da radim. Nemoj taj napad, nemoj taj napad, Rocky, ko boga te molim. Daj sam da skinem pola helta. Pola helta ako skinem, ljudi moji, pa ja sam pobjedio, pa ja sam pobjedio. Pazi buraz, mogu ga kako zapal flinten stilom. Čekaj, dođi vam. Jebote, fest, pa šta bi sad? Pa šta bi sad, joj izvinite ljudi moji, joj izvinite, pa govno umrlo u meni, da prostite, znači stvarno ne znam šta ću i kako ću, znači gledajte, šta je ovo, kakvi su ovo neki tajni udarci vamo tamo, pa ovog nije bilo malo prije, ili je možda bilo, ne znam, nisam siguran, ja ću pobdaliti, pa ja sam pobdalio, i još malo sam pa skinuo pola srca, ajde, jedi dva srca, ponovo mi je ostalo, dobro, polako, šonadine, polako, brate moj, pažljivo, nemoj sad, Rocky, nemoj, jao, pa izgleda da sam siguran pod drvetom, pa sad to je to, pa skonto sam ja šemuba, pa ne možeš ti meni ništa bola, ajde sad ako mi možeš šta, ajde probaj me udariti, probaj, nemoj, šalio se ja pura. Dođi majmune, ljudi, još malo pa je gotovo, mislim nije baš još malo, ali šta da se radi, jedi, dobro je, sreća pa sam pojio na vrijeme u zlatnu jabuku, moram ponovo da jedim, znači ubit će ga šonadin, jabote, fes, ubit ću ga malo sutra, kad ću ga ubit, bolan, jesam to gotovo, nisam, dobro je, znači ovo je bio neki slabi napad, jel ovo najjači nije, okej, lagano, joj, braćo moja, ne znam šta je jače, da li ovo ili kokoška, ja reku da je kokoška bila jača, mada, nije ovo nije za pacijent, znači, realno gledajući, dođi, joj, sad sam ga uhvatio, pa gotov si, Rocky, ne moš mi ništa, bama, najbolje da ćeš me ubit, pa jesi ti normalna, dođi, odjet, joj, moram bježat, ne smijem ovako blizu prilaziti, to jeste, ne smijem mu dopustiti da on mene ovako blizu priđe, opet me pogodio, to ne valja, znači, to ne valja nikako, čekaj, buraz moj, opa, ovako sam vam nekako, ja mislim, bliži oku, znači samo lagano, to je to ljudi, još bukvalno je koji udarac, vidite da je počeo da nestaje laganini, ja mislim da je još jedan hit, majmun, joj, nemoj me sad upstim, ne, molim te nemoj, ne, pa ubi me na kraj. Pa ja ne mogu da vjerujem da me je majmun uspio da ubije, joj, bože dragi, ne vezi ljudi, sreća, imam keep inventory, tako da ovo se ne važi, znači ovo se ne važi, gledaj sad ovo kad mu šone brat priđe, i realno gledajući da nemamo i zlatnih jabuka, pa ja ne bi ovdje mogao meda što bi se reklo, dođi Rocky, jesam, hoćete ubiti, to ubio sam ga ljudi, da li je bacio šta, jest izgleda XP bacio, šta je ovo braćo moja? 79 levela imam i dobio sam bukvalno od kiklopa u oko. Ajoj, Rocky, da li je ovo moguće? Pa to je to, hashtag Šone Pro dole u komentarima, sad i odmah. Ništa, braćo moja, šta da vam kažem, vidjeli ste kako je stanje i šta je, znači Šone, brate, halo, meni ne može niko ništa jači samo sudbine i ti fazoni. Halo, seljak, halo, vamo, gledaj kad pričam, spasio sam selo, jest od kiklopa kojeg sam ja stvorio, ali bože moj, šta da se radi, bitno je da sam ja selince spasio. Uglavnom, ljudi moji, Šone, braćo, ovdje sad da stane, ja se iskreno nadam da ste vi uživali, znači to je to, laganini, jes malo sutra laganini, da nisam imao ovih jabuka, opet kažem, ne bi ga ubio, ne bi sigurno, sve u svemu, znači ovdje stajemo, hvala vam što ste gledali ovaj video, pišite dole u komentarima ocjenu za ovog kiklopa i to je to, veliki pozdrav, šonta, vidimo se, čujemo uskoro, poj!